lu jangan cemburu. Lihat dong lagi pegangan tangan nih. Kamu pacaran sama ini? Iya. Kamu nggak lihat? Kenapa? Ini kan naskah drama 17-an. Apa lah satpam sekolahan ikut. Lu sekarang lu satpam sekolahan gue temen lu. Gue colong lu. Maaf ya. Cukup. Kenapa? Kamu ngapain sama dia berdua? Ya Allah. Dia siapa? Resikonya orang ganteng. Pak, seikhlasnya Pak. Sumbangan. Rumah lu lagi kebanjiran. Hah? Rumah lu lagi kebanjiran. Oh, saya kalau kebanjiran mah bahagia dong. Kok bahagia? Kelebihan air berarti. Musibah namanya itu. Musibah dari mana? Ini sebenarnya Pak, ini kan kalau lu pegangan nggak kelihatan, ngapain lu elus-elus? Kenapa dia elus-elus tangannya? Girang dong kalau lu pacar sendiri panggil bapak. Orang tangannya kan nggak kelihatan. Lu gandengan mulu kayak truk mau ke puncak. Ya namanya pacar gua daripada takut. Cukup. Cukup. Ini kenapa? SPG rokok ya? SPG susu. Coba lihat tangannya. Ini. Triska dulu baru gandengan. Jarwo, si Jarwo kulitnya lecek. Ya nggak apa-apa, yang penting gua jadian sama Yang penting aku pacarnya. Pak, maaf Pak, kupon daging mau ngomong. Sebentar, cukup. Bu, mau nawarin obat buat kakeknya. Jualan mulu. Ngapain lo? Ngapain? Mimin lu mau ngapain? Hah? Lu mau gandengan, ntar repot lagi lo ntar. Enggak. Gue tahan dah pokoknya. Lu gandengan mulu. Paha dua. Yang crispy ya, Bu? Oh. Drive thru. Dadanya 4, jangan pakai. Gua kasih tahu ya sama lu ya. Gua kasih tahu sama lu ya. Kayak lu kayak back Persija. Lu pacaran sama dia? Iya, gue pacarnya Harry Jarwo. Wow, siap-siap aja lu tiap malam beliin obat asma. Sembarang. Kamu tahu? Ya sembarang. Sembarang. Kalau bertiga masih cukup gak? Lo aja nomor 2. Hah? Lo mau merebutkan Jarwo. Orang miskin lu. Kenapa emang? Sekolah nggak jajan. Hei, wanita. Apa? Pacar gua ini bisa jago sulap. Kamu tahu kenapa aku pantas dipilih oleh Jarwo? Dia jago magic gear. Magic aja. Magic aja. Masih tahu. Magic doang. Bu Mimin, ini semuanya dijahit. Terus yang ngejahit, ya keterusan. Bodoh amat. Kebonyir. Bodoh amat, Mei. Gue bisa melakukan sesuatu yang luar biasa. Coba. Aku bisa magic. Coba sekarang sayang. Ya sayang. Kamu sana. Masuk. Sana. Lu malah disuruh pergi. Masuk. Masuk ke dalam Masuk, box itu. Aku bisa menunjukkan kesaktian aku. Coba. Bahwa aku jauh lebih pantas Tahu ya Bu ya. kamu. Bu, Iya Pak. kita nggak boleh sembarangan. Iya benar. Tetap kebersihan harus dijaga. Iya benar. Buanglah sampah pada tempat. Malah gua letok aja. Gila. Meng, sarang burung waletnya ketiban. Sarang burung walet. Dia udah buka rompi ya loh. Aku punya mantra. Cepetan. Mau ganti baju ya? Jangan dibocorin. Jangan dibocorin dong. Tang talang nanai malang tang nanai abra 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 abra. Abra, udah belum ganti bajunya? Belum. Oh, masih lama. Kasih kode. Masih lama berarti lu mantranya. Belum. Abra kabra bra. Masih lama. Ini sebenarnya cepet. Cepet. Pas nurunin celana kulitnya ngikut. Ajeng ajeng tang palang palang blelelelek blelelelek. Abra. Abra kabra bra. Udah? Lupa. Hei. Lu tengkok gue kenapa lu pakai? Lu tengkok gue pakai lu. Ini tank top lu. Tengkok gue. Alhamdulillah. Lu mau. Ayo. Udah tua masih ngelawak begini aja ya. Gak apa-apa, bagus. Keteknya hitam kesambar geledek apa ya? Emang settingannya hitam. Requestnya ketek gue hitam ya. Coba dong, lu bisa apa lagi? Abra, kabra. Dia main magic. Pas itu keluar jaro. Kenapa yang nongol matre 200? Sabar dulu bang. Jarwonya mana? Coba sono bilang para hadirin. Para hadirin. Semuanya lihat saya. Bodoh. Lo manggil kucing? Apa manggil kucing sih orang lagi nangis? Manggil kucing, lagi nangis, lagi sedih nih. Kenapa? Kalau sedih, nggak pantas. Mama Komeng cerita dong. Mama, Yang di TV sebelah. Mama Dede. Dong. Oh suka nyiram tanaman ya Mama Dede ya? Iya. Dulu aku sebenarnya sih ini kayak gak enak gitu sih diceritain. Tapi apa buat boleh? Muka lo kayak mobil. Apaan? Muka lo kayak mobil. Gede banget dong. Aku kesel banget sama si Harry Puter deh. Masa dia deket-deket sama Bianca? Kita kan berteman udah lama. Dia selalu melakukan ke aku lebih dari teman. Dia ucap kata sayang. Dia cium-cium aku. Tapi sekarang orang lagi ngomong. Kono. Oh no. Gue bantuin di musik juga. Bantuin pemusik ngapain? Pemusik udah ada porsinya, ngapain bantuin? Jarwo mana sih ini harusnya Jarwo nih berdua nih masih Komeng. Dia tuh ayolah. ya mungkin apa ya udah enek kali. Jarwo tuh emang orangnya begitu. Lu Coba udah tahu deh. Jarwo jangan dideketin udah. Ngapain lagi kayak nggak ada pria lain. Tapi gue sayang. Gue sayang, gue sayang, gue cinta. Ah, kayak tukang mainan lu ah. Lu, kok kayak tukang mainan? Ayo sayang anak, sayang adek. Rambut keriting, baju merah, dibanting murah-murah, gitu aja tuh tiap hari. Tapi gue sayang sama dia, coba. Apa kurangnya gue? Coba deh. Coba lu pikir deh. Sekarang lu bayangin. Emang lo kolak dicoba? Coba dong. Lu sedikit aja serius. Gue lagi cerita. Iya, lu cerita. Coba, menurut lu gimana bikin Jarwo jadi tertarik sama gue? Ambilnya tambang iket, lo bawa lari. Bukan tarik, tertarik, jadi suka. Jarwo tuh susah, emang dari kecil emaknya aja bingung. Kok emaknya bingung? Orang-orang makan soto pakai emping, dia pakai beling. Emang dia kuda lumping, makan soto pakai emping, pakai beling. Iya. Oh, gimana nih? Gue pengen Jarwo si Harry Potter tuh suka sama gue. Apa gue harus operasi, Meng? Cinta itu tidak bisa dipaksakan. Cinta akan datang dengan sendirinya. Lagi bener. Sekarang pertanyaannya, berani nggak tuh cinta datang sendiri? Pokoknya gue tetap mau Harry jadi istri, jadi suami gue, jadi pendamping hidup gue.